TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ wa thanthatũ na nĩ wa matukũ 18, mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩkĩĩthya mainetĩkĩla kũvũvũanw'a nĩ atongoi kuma, kana mainetĩkĩla kũvũvũanw'a nĩ atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala malikĩte kyamanĩ kya UDA na kũendeea kũi ũtee na mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, aiweta vata wa kũkwatana na kũtw'ĩkĩthya Kalonzo president ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Aineena sokonĩ wa Kaluluĩnĩ kũya Matuu Yatta, Mwangangi nĩwendee ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba nĩyosa ũsumbĩ mwaka wa ũsakũani wa 2027. Tafadhali nĩmwĩumai vau. Vu vai wĩkalo, nũndũ ndunia yonthe, governor will say, enda Kisumu, enda Rift Valley, enda Kisii, enda Mombasa, enda everywhere. Andũ measya meenda Kalonzo wa Musyoka ta mũsumbĩ wa thanthatũ. Na tũitavw'a, tũiendee ũkũna syĩndũ isu, ve andũ aitũ vaa meũthi. Ala andũ mew'e, nĩw'a natembea na kũu, neew'a kũndũ meĩtwa Linda Tumbo Yao. We wĩthi, ũkathi ũkoneka ũtukũ ũkanewa mbesa, ũkota mwana wa mũndũ Kalonzo wa Musyoka. Yu nĩvo tĩkwasya ĩ, tũyĩtĩkĩla, twĩenda andũ maitũ mekale within kyama kitũ kya Wiper na ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka, nĩ kana ikwate ũsumbĩ wa nthĩ, embwe na mayeshi vaa Masakũ, ĩsethĩa governor na senator na woman rep na ayumbe ala angĩ na ma MCA nĩ ma kyama kya Wiper, na twĩ na vinya, twĩneena na wasya ũmwe kĩsiasa. Umoja wetu, nguvu yetu. Ti sawasawa? Ĩndĩ mũmbelewa, nĩtwĩeleanwa. Kwoou tafadhali, taetewe mbesa nũndũ we Ruto nĩwũyĩte nesa sya kwĩana. Eka nĩtũngĩlĩĩle. Ruto nĩwũyĩte mbesa sya kwĩana. Nĩmwĩsĩ ũndũ wĩkanĩtye kĩla sekita, ũng'ei ũtatonyeka. O na ooka vaa kĩla mũndũ anewa 10,000 osai, nũndũ nĩ mbesa ila syenyu. However, kula sitũ ng'o nĩngĩ twĩ na mwana. Gavana ũũngamĩte vaa nĩyo the shortest route kwa andũ ma weũ, andũ ma Mwala, Yatta na Masinga kumya ngavana ĩvinda yũkĩte. Nĩmũvĩthukĩĩsye? Tũikatate kũya yũmba yũmba. Na nzisye indi mũtavya. Ĩla ti kũyũmba yũmba, tĩtw'ĩke ĩtĩweta vandũ vangĩ. Yĩmbwa taa ĩngĩ, ũla kyama takũniwe nĩ mũndũ wĩtawa Kĩala naku. Atũtwaa kĩthekanĩ, tamũtũmie akathũkũmĩa Mũtũa. Maikũemanĩwa na kũya, maemanĩwa malika kĩthekanĩ. Up to today, tũyaathengeea. Vala tĩthengeeaa o vakuvĩ no kwĩmbwa ĩ deputy governor. Tĩimwe andũ ma Kaluluĩnĩ. So in this case, tĩkale ĩtina wa Wavinya wa Ndeti, nĩ kana amine term syake 2032 ĩsĩthĩa kwosa kĩvĩla kwĩ laisi. Mwĩw'a? So, going forward, tĩikatate kwelelũka. Ve mũndũ wĩtawa Waitona akũkie. Ndyĩsĩ tĩamba ũmũvundĩsya Kĩkamba ĩ kana tĩamba ĩkany'a ata. Akũka nũlikile kamiinĩ, aĩ oke vaa kũtwĩtya kĩvĩla kyu kĩitoneka. Ĩ? Nĩmũlilikene kĩu? Tĩamba ũmũvundĩsya Kĩkamba amanye. Nĩmweew'a? Na twasyoka, teew'anie nesa twasya myaka 10 pande ile, myaka 10 pande ii. Nĩmũlilikene kyu? Mũikaume vau, tĩkale va? Tĩkale vau, nĩvo shortest route, tĩkatata kũthaũka na karata kangĩ. Spika wa mbunge ya katĩ, ũla nĩ Moses Wetangula, nĩwatũla mũtĩ magavana ala methĩĩtwe mailea kũvika mbee wa nzama kĩvathũkany'o sya mbunge ya Senate kũelesya na kũsũngĩa maũkũlyo ũndũ mathũkũmĩthĩtye ilovia kauntinĩ syoo. Wetangula aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũkwata mbau wa mũika kĩsionĩ kya Mabera kũya kauntinĩ ya Migori, nĩwathingĩlĩla kana mbunge ĩla nene na ĩla ya Senate ĩthi ĩkomea wĩa wayo ũla ĩnengetwe nĩ katiba wa kũthũngũlũla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Wetangula ĩngĩ nĩwakathĩĩa mbunge kwa mĩtũkĩ kwosa ĩtambya na kũola koti wa mauta nĩ kana kũeka kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ aiweta kĩndũ kyonthe kĩũkonya mwene nthĩ kĩsĩlĩte mautanĩ. Ilikuwaje, si ndio? Mambo ya security, lakini hapa tunapenda wageni. I just rotated our number one 2 weeks ago. Ye gavana na gavana wote, sisi kama bunge, we shall not compromise on oversight. We will not compromise on oversight. For whom much is given, much more is expected. Huwezi kuchukua mabilioni ya ushuru ya wananchi na ukiulizwa hii pesa imefanya kazi gani, unaanza kupiga kelele na kusema siwezi kuja kujibu maswali. Lazima wote wakuje bunge. Na Senior Counsel Otiende Amollo, you are the lead of my legal team. You must now establish criminal sanctions for those who avoid responsibility and accountability. Kwa sababu hii pesa siyo governor, ni ya nyinyi wote. Na tunataka pesa ikipewa governor, he's only but a public trustee and a custodian of public good. Akiteleza, lazima ajibu maswali. Sasa ametuuliza bunge, na jana hawa wabunge wangu wote wamepitisha sheria kuteremsha VAT kwa mafuta by 50% ili kusaidia mwananchi, kwa sababu hata ule msichana wa kushuka nywele alikuwa hapa na nimempanga tayari, akifanya kazi yake mafuta inatumika, ukiendesha gari iko mafuta, bodaboda iko mafuta, ukienda posho mill iko mafuta, ile ndege tumekuja nayo iko na mafuta, kupika chakula nyumbani iko mafuta. Kwa hivyo ina touch kila maisha ya mwananchi, na ndio nataka kuwashukuru hawa wabunge wetu, wananchi, they are responsible leaders of this country. It took them the shortest time possible to relieve the pain and the burden of wananchi kwa mambo ya mafuta. Tunaambia hao watu wetu ambao wanazungumza, siasa ya upinzani, hata sisi tumekuwa sukuma gurudumu ya upinzani kubadilisha Kenya. Tulete katiba mpya, tulete usawa kwa watu wetu, tuhakikishe hakuna mtu anabaguliwa, tuhakikishe hii inafanyika ili Kenya ibadilike. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Obama kĩla kĩ Kayole nĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmatũngĩwa mũvea kwa kwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũng'ei wa simũ na mota kĩsionĩ kya Kayole na kĩla kĩthĩawa na syĩko mbingĩ sya ũng'ei. Ene ianda kĩvathũkany'o na mũno ala manenganae simũ sya mĩkovo na tũmota twa mĩkovo kwa ene nthĩ nĩmaweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi mwaĩlu wa maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kĩĩ, simũ ila syũyawa nikwatĩkanaa na kũtũngĩwa ene. Benson Mawĩũ, ũla nĩ komishona wa volisi kaũntĩnĩ ya Ilovi, aineena na andĩki ma maũvoo, nũmie ũkũlyo kũla kwĩ mĩvĩa yonthe ya kwĩia mũuo na kũthũkũma na ũũmwe, vala waumbũla kana mbee wa esilĩlw'a ma ũng'ei wa simũ 249 nĩmekĩtwe mbĩnĩ maikonany'a na kũya simũ na vala maendee na ũvikwa kotinĩ, kĩndũ kĩla kĩolete ũng'ei wa simũ kĩsionĩ kĩu. Na ambao imelete. Wakati nimefika hapa, hilo sifa ambao nimesikia the OCS pamoja na the OCPD na officers ambao wako wakipiminiwa ni ya kwamba wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba this area is very secure. Hata iko askari ambao nasikia akiitwa ambulance, is it? Ambulance. Akiitwa hata kama ni saa 9 ya usiku, yeye hajali, anatoka haraka haraka, anakimbia. Kazi yake ni kwenda kuokoa, kwenda kuitika waamini Wanjiku. So that is the kind of police officers tunataka, and this is the kind of police station ambayo tunataka. Polisi ambao iko na command nzuri, discipline iko sawasawa, na ambao wana embrace what we are calling citizen centered policing. Kwa members of public Wanjiku, hakika, wakati wana support police officers, kumaanisha kwamba wanahakikisha kwamba their security is guaranteed. Kwa hiyo waendelee kushirikiana na polisi kuhakikisha kwamba wana fight crime na wana fight complaints. zote ziende chini. Hiyo ndio mwito yetu. We are police station officers. They gave a significant support on tackling the fraud that is going on Watu Simu product, Watu Simu phone. Totally, Obama Police Station police officers, they have, for the last past one year, they have done 249 arrests of fraudulent actors. 33 cases have been successfully prosecuted already. 13 are still in process, and hundreds of phones have been recovered. The reason why tumeamua kupay Obama Police Station a visit is because of the job yenye amekuwa akitusaidia kwa ground. Because remember, we as a financing company, hatuna mandate ya kuweza kuprosecute ambao wanaweza kuiba zile simu baada ya kuzifinance. So lazima tuweze kushirikiana na vitengo za serikali ndio tukaweza kupata, like, usaidizi ya kuprosecute, ya kufuatilia cases na vitu kama vile. So kulingana na data yetu, zile simu tumeweza kupoteza, tunaweza sema over 75% zimekuwa recovered, thanks to the Obama Police Station. Maũvoo asu nĩmo mũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanisye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩkũũkũmwa. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kũya Matũngũlũ, Victoria Molalia, nĩwendaa asyai kũkwatĩĩa amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ na meteele matukũ mavũthũ kũsyoka sukulu. Victoria asya kana kwĩ amanyĩw'a aingĩ mekwoneka kũndũ kwĩ mĩisyo, na kya vata nĩ kũmakunĩkĩla na kũmataa maũndũnĩ ma kũmatethya kwĩthĩwa o na amwe malikĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila. Ngwenda ũkũlya asyai methe me ngwatanĩo na syana syoo, nĩmaisũvĩe na mainenge wĩa, mainenge wĩa wa kũtethya, na syamina kũtethya mawĩa ma nyũmba, maisyoka mainenge mwanya wa kũsoma, nũndũ wa kwĩtha nĩtũkwenda kwona syana sitũ sisomete, nũndũ wa kwĩtha nĩmo atongoi ma ũmũnthĩ na atongoi ma ũnĩ. Alafu kĩla kĩngĩ, mbua nĩyuĩte nesa, nĩtũtũnga mũvea, na nĩtwĩsĩ kwĩ masilanga, kwĩ dams. Nĩngwenda ũthuthya asyai masisye syana syoo siikatembeele kũla kwĩ kĩw'ũ, twone syana sitũ siikuwa nĩ kĩw'ũ kana siilika maimanĩ ma kĩw'ũ. Nĩtwĩsĩ kwoo kũla kwĩ nzĩtwa makware. Asyai tũsũvĩe syana sikalike makwarenĩ nĩ kenda twĩthe na syana sitũ. Ii syana mbene sikalike maũndũnĩ ma ndawa sya kũlevya, maikalike maũndũnĩ ma itindo nthũku. Nĩtũkwona teenage pregnancies syĩ high nthĩnĩ ya Kenya yitũ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ngũlya asyai masũvĩe syana, mainenge wĩa ikalike mĩtuonĩ mĩthũku, o na kũthi kũla kũndũ kũthaũkĩawa ila games ite nzeo, masũvĩe syana ikalike ndawanĩ sya kũlevya. Asanii kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya serikali ya kaunti ĩsu kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Maineena kĩkalonĩ kĩmwe na mũvĩa wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ, asanii aa measya methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ kauta, kĩndũ kĩla kĩmasiĩĩaa kwĩanĩsya mawendekethyo moo. Wĩ o vo, mũvĩa ũũ nĩwamaĩkĩĩthĩsya kana mĩtalatala nĩyĩkĩĩtwe nĩ kana kũmakwata mbau asanii kwĩ vo kũmaumĩsya ndĩvi sya kumya mĩsivi kana filming fee ku Mombasa, maithuthw'a mũno kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ kũnyaĩĩkya mawĩa moo. Hizi station kubwa kubwa, hizi station kubwa kubwa zinachukua vipindi, na tuko na vipindi, so moja wala mbili, vipindi vingi, lakini viko kwenye mashini kule. Sawa. Sasa kama, na sio kwamba soko hakuna, soko liko, lakini sasa kuna wale wakubwa wale ambao wanajaribu kutukanyagia sisi wa chini. Sasa kama watu wanaweza tusaidia, ama kiongozi anaweza tusaidia sisi. Waomba ya kwamba waje na mifumo ambapo kwamba kila sherehe za county government, sherehe za kitaifa, mikutano ya Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wetu, tutaweza kuwaalika ili waje wafanye maonyesho ama michezo ya jukwaani kwa dakika 10 mpaka 15, ambako tuna imani ya kwamba wataweza kuwasilisha ujumbe kwa wananchi. Kwa kufanya haya, tuna imani ya kwamba jina la Tunaweza litainuka, wao watatambulika na wataweza kupata kazi nyingi na wataweza kupata ruzuku kutokana na sanaa. Tunawatakia kila la heri ndugu zetu wa Tunaweza. Wageni ambao ni wa muhimu sana kwangu, ambao wanajaribu kushikilia jamii yetu katika ages zote, watoto wadogo, wamama, wazee, wote, ili kueneza sanaa katika Mombasa. Na hii imenipendeza sana kwa sababu tumekuwa na changamoto ya vijana ambao wanaharibika kwa miaka midogo sana kwa mambo ya mapanga, mambo ya drugs. The only way ambayo tunaweza saidia ili kusaidia hawa watoto wajimudu vizuri ni kuhakikisha kwamba tunajenga sanaa ambayo itakita mizizi hapa Mombasa. Kwa hivyo leo mimi nafurahia Tunaweza actors wako over 200 na wanatoka kila pembe ya Mombasa. Kwa hivyo, leo mimi nimewapa hakikisho yangu kwamba tutakuwa na wao ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa njia zote ambazo sisi tutaweza ili waendeleze sanaa yao. Na twĩlika iwanzanĩ nĩ kana ĩtina wa mathaũ ma EPL kũsyokethya ũmũnthĩ, Brentford ĩtha ĩkomana na Fulham saa 8:30 ya wĩoo. Saa 11 kwĩ mathaũ elĩ vala Leeds ĩkwĩthĩwa ĩthaũka na Wolves, Newcastle ĩthaũke na Bournemouth, nayo Tottenham ĩthaũka na Brighton saa 1:30 sya wĩoo. Manchester United ĩthĩwa ĩthaũka na Chelsea saa 4 sya wĩoo. Mathaũ aa nĩmekũendeea ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ vala mwendonĩ wa saa 10 kwĩ mathaũ ana. Nottingham Forest ĩkethĩwa ĩthaũka na Burnley, Aston Villa ĩthaũke na Sunderland, Everton ĩthaũke na Liverpool, na ĩndĩ Man City ĩkethĩwa ĩthaũka na Arsenal saa 12:30 sya ĩa wĩoo. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatialya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.